Sutan Palembang. Manitah, Sutan. Ibaraik silang nao pangka, karajo baiak nao pokok, sambah taunjuak bakeh Sutan. Lalukan, Sutan. Di hari sahari kini, hari baiak kutiko elok, lah baiyo niniak jo mamak, sarato ipa dangan bisan, dibao kato jo mupakaik, dicari rundiang nan sasuai di pihak alek parampuan, etan di ranah Luak Agam dalam nagari Ampek Angkek, iyo di suku urang Caniago. Dek bulek aia ka pambuluah, dek bulek kato jo mupakaik, sasuai urang nan basamo, saiyo mande jo bapak, nan ka manjadi saluran asok ka sambuang lidah pihak sabalah, iyolah badan diri ambo. Ibaraik manjuluak nak sampai rareh, mangauak nak saabih sawuang, lah tibo janji jo jangkonyo, kato putuih rundiang sudah dibuek mamak duo suku, antaro suku Piliang nan di siko jo suku Caniago nan di sinan. Baa sakarang iko kini, lah tadorong gajah dek gadiangnyo, talompek harimau dek balangnyo, ambo ulang ka pangka kaji. Sabalun mukasuik ambo katangahkan, maagak pihak di siko banamo pihak marapulai, alah ko cukuik salangkoknyo nan duduak samparan tagak saedaran, iyo barupo mande jo bapak sarato karik jo kirabaik. Kato nak buliah dikatokan, nah, sakitu sambah bakeh Sutan. Lah sampai Sutan Pamenan. Sakiro-kiro, Sutan. Ka Sutan sambah bapulangkan. Sabuik, Sutan. Sapanjang kato Sutan tadi nan talembai kapado kami, dari aso lah kami bilang, kami simakkan ciek-ciek. Kato lah tibo di aluanyo, dari jauah Sutan lah datang manjalang korong kampuang iko. Jauah jalan lah Sutan tampuah, bakelok jalan balalui, tibo di bukik Sutan daki, basuo lurah baturuik, dek arok raso ka buliah. Lah tibo cando di siko, lah naiak ka ateh rumah, duduak sabanta duo banta, lah tibo kato dari Sutan tarunggu kapado kami, iyo di pihak marapulai. Manuruik papatah adat, dari aso lah Sutan bilang, ragi takambang nan baukia, cupak tatagak nan baisi, sabari indak do lupo, kok lupo suruik kumbali. Kan baitu bana buah panitahan Sutan tadi? Bana, Sutan. Baa satantang rundiang Sutan itu, sabalun mukasuik dikatangahkan, alah ko cukuik salangkoknyo, iyo barupo ibu jo bapak, sarato karik jo baiknyo. Kan iyo bana baitu isi panyambahan Sutan Pamenan tadi? Iyolah. Pihak di diri badan ambo, lenggang lah samo di katiak Sutan, sanasib Sutan jo ambo, uleh kato sambuangan lidah, paanta kato nan lah jadi. Talonsong ambo ka suruik, kok ragu ambo batanyo, baa nan kini? Dek kito lai baduo batigo, kato surang dibulekti, kato basamo dipaiyokan, kok mananti Sutan sakutiko, ambo bao kato jo mupakaik, lai ko dalam bana tu, Sutan? Lah sampai di Sutan? Dibilang sampai. Ama Sutan Palembang. Lalukan, Sutan. Sapanjang buah kabanaran Sutan tadi lah susunan adaik jo limbago pusako dari niniak moyang takalo maso dahulu. Kalau adaik ado batangkai, pusako ado batampuak, nan undang ado talinyo, lah arek bakabek pulo. Mangabek undang jo sakato, mangabek kato jo mupakaik, a baa nan kini, lah tabik aka dari Sutan tumbuah pangana dalam ati, nak mambao rundiang kato baiyo, kato bamolah, dek adaik basuruah bana, kandak undang nan sungguah-sungguah. Mujua batimpo jo nan elok, tuah lah lakek di nan mulia, usahlah ragu tantang itu, kami mananti barito. Tapi samantang pun baitu, agak sugiro malah Sutan, talambek ari kok tinggi bana, tagak mananti malah ambo, Sutan. Insya Allah, Sutan. Sutan Mangkudun. Sampaikan, Sutan. Titah jo sambah dari muluik, karangan ati sanubari, ampun jo maaf ambo mintak. Lai nyo rundiang ka ambo sabuik, bana ka ambo katangahkan. Apo nan ka jadi buah kabanaran dek ambo kapado Sutan, karano adat nan manyuruah, sarak nan mangato pulo. Kokoh adat dek mupakaik, kuaik kato dek sakato, sasuai mangko takanak, saukua mangko manjadi. Dek pangulu sabuah hukum, urang tuo saundang-undang, mamegang kato jo pusako. Baitu nagari mangko elok, di situ kusuik mangko salasai. Nan ka jadi ujuang sambah makfum, kato di ambo pado Sutan, tumbuah basuo nan bak nangko. Lamak rundiang dek basabuik, lamak siriah lega cirano. Baa nan kini, dek panitahan isi jamu ka nan talayang kapado kito, bisiak lah samo kadangaran, imbau lah samo kalampauan. Namun sawaja tantang itu, dek gayuang mangandaki sambuik, kato mangandaki jawab, satantang gayuang ka manyambuik, kato ka manjawab, iyo nak dari Sutan bana tarabiknyo. Sakian sambah pado Sutan. Lah sampai dek Tuan Sutan Palembang? Dibilang sampai, Sutan. Ma Tuan Sutan Palembang? Lalukan, Sutan. Sapanjang kato Tuan tadi, itulah kato sabana. Tapi samantang pun baitu, Sutan, jikok diinok dimanuangkan, dipikia dikana-kana, adok ka badan diri Tuan nan bak ibarat bungo durian sadang manamak, buruang nan datang lah jadi putiak kubin nan tibo, lah sampai gadang buah masak, jatuah ka dunia jadi intan silia baganti urang mancari. Tipak di badan diri ambo nan bak umpamo bungo rampai, harum taserak di nagari, bau manyingga masuak kampuang, manompang di sanggua pai baralek, lah masiak tabuang sajo, samo sansai jo rambuik kusuik, haram kok namuah jadi buah, jadi putiak indak ka dapek. Nan sakarang ko kini, tantangan gayuang ka basambuik, kato ko bajawab, elok di Tuan tarabiknyo. Kami iriangkan jo doa Tuan di balakang. Kato bajawab jo karajo, Tuan. Insya Allah, Sutan. Sutan Pamenan. Lalukan, Sutan. Ka Sutan sambah bapulangkan. Sapanjang kabanaran Sutan tadi lah dibao kato jo mupakaik mancari kato nan saiyo, alah dicubo manggamak-gamak dibao rundiang suok kida. Satantang gayuang ka manyambuik, kato ka manjawab, ruponyo dek malang ratak tangan ambo, kawan lapeh ambo takabek, tatibo di diri ambo juo. Sasuai jo etongan kito tadi, rundiang mupakaik kito karang adok ka badan diri ambo, lah Sutan lapeh ambo tadi mambao kato jo mupakaik, mancari kato saiyo, Sutan mananti jo karilaan. Satantangan tanyo Sutan tadi, alah disigi ka sipangka, dilengong suok jo kida, diliek ilia jo mudiak, nan bak ibarat batagak rumah. Lah cukuik tiang jo paranyo, langkok jo rasuak manjariau. Raso lah cukuik samparono, Sutan, sakitu sambah bakeh Sutan. Lah sampai, Sutan Palembang? Sakiro sampai, Sutan. Lah baelah kato jo mupakaik mancari kato saiyo, sabanta ambo manunggu bagagiah Sutan mangumbalikan. Apolah nan manjadi buah jo bari dek baliau, adek Sutan taranta bakeh kami. Kok picak lah buliah dilayangkan, bulek lah buliah digolongkan, kan baitu bana, Sutan Palembang? Bana, Sutan. Ai, indak doh di kami, indak guno dirantang panjang, elok dikumpa naknyo singkek, diambiak sakiro ka paguno. Bakato siang baabih ari, bakato malam baabih minyak, rundiang nan indak bakasudahan. Abato nan kini, mukasuik kami datang kamari, izin di pihak nan padusi, lah tibo jangko wakatunyo, ari ko ditakuak janji manjapuik si marapulai, kok japuiknyo japuik tabao. Indak lupo aluran adaik, bajalan babuah bati, malenggang babuah tangan, ka tando yo barupo, babungkuih jo sapu taman, bakabek tigo mambuku, sasuai bak kato adat, baundang luak nan tigo. Ikolah tando jo ruponyo, simbah singkok lah dek sipangka manjapuik si marapulai, kok kurang katokan ganok, kok senteng bilai dek Sutan, ka sipangka sambah ambo dimohonkan, sakitu sambah pado Sutan. Lah sampai di Sutan? Sakiro-kiro, Sutan. Sutan Pamenan. Taruih, Sutan. Elok bunyi batimbang kato, basimak kato ciek-ciek, ibarat gandang lai batingkah. Lah datang Sutan kamari mambao tando jo barupo manuruik sapanjang adat. Barisi timbakau sugi, langkok jo siriah jo pinangnyo, lai babareh bakumayan, ado balili bak ambalau. Dibaka kumayan putiah, digatok siriah jo pinang, asok mandulang ka udaro. Di sinan adat bakato, indak buliah dirubah lai. Mahukum janji nan babuek, basaksi pangulu kaduo balah pihak. Ma, Sutan Pamenan. Sabuik, Sutan. Lah lamo kito barundiang, lah ampia bakasudahan, pambao alah batarimo, lah cukuik isi salangkoknyo. Tapi samantang pun baitu, lai nan marusuah ati kami, malu rasonyo kiro-kiro, awi nan balun dapek aia, litak nan balun dapek nasi. Karano ari lah tinggi, mananti marapulai bapakaian, manunggu kito jo karajo. Kito minum aia saraguak, disuok nasi ka ubek litak. Nan kato indak ka mintak dijawek, gayuang nan indak mintak disambuik. Bajawab sajo jo bismillah, Sutan. Kalau baitu kato Sutan, samo-samo sajolah kito muloi. Bismillahirrahmanirrahim. Malam-malam baiko yo mamak, malam-malam bainai yo sayang. Malam-malam baiko yo mamak, malam-malam bainai yo sayang. Oi, tu lidah aia lah tibo tu. Barang kami lah tadanga. Nantikanlah pensiun dulu. Datang dari Palembang. Sutan Mangkurun. Manitahlah, Sutan. Ka Sutan salam batibokan sarato sambah bapuhunkan ka ganti patok pambilang gala taradok alek tamu kami nan sabondong lalu satampua suruik tarapak di medan nan bapaneh. Dari jauah Sutan lah datang dari nan nagari Tanjuang Sungayang dalam luak Tanah Data. Jauah jalan nan Sutan turuik, banyak bukik nan lah badaki, tibo di lurah baturuni manuju ranah luak Agam, lah tibo di kampuang iko tarhimpun di laman tanggo. Pihak di kami sapangkalan sabalun alek bararak tibo, sarok di laman lah basapu, bananti jo pintu nan tabukak, sarato lapiak nan tabantang. Baa nan kini, pintak pinto dari kami, dari silang nan bapangka, karajo baiak nan bapokok, dek elok tamu dibao naiak, elok alek dibao duduak, basuah kaki tingkek lah janjang, duduak di lapiak nan tabantang. Asa kitu sambah bakeh Sutan. Lah sampai, Sutan Pamenan? Sakiro sampai, Sutan. Ma, Sutan Pamenan? Sabuik, Sutan. Sapanjang titah nan ka tangah talembai ka kami alek Sutan, dari pangka lah kami tapak, dari aso lah kami bilang, basimak kato ciek-ciek. Kok bisiak lah samo kadangaran, imbau lah samo ka lampau. Tapi samantang pun baitu, kok kato patuik dijawab, gayuang patuik disambuik, mananti Sutan sakutiko, nak kami ela kato jo mupakaik. Kami pailia pamudiakkan, lai ka dalam bana tu, Sutan? Lah sampai, Sutan Mangkudun? Dibilang sampai, Sutan. Ma, Sutan Mangkudun? Tarikan, Sutan. Satitiak di Sutan balauikkan, sakapa bagunuangkan, dek bana kato surang babulekki, kato basamo bapaiyokan, baganjua kato jo mupakaik, itulah kato sabananyo. Jalan nan pasa nan baturuik, Sutan. Ai indak doh di kami, dek paneh batambah garang, jan lamo tagak di laman, kami mananti jo ati arok. Asakan usah lamo bana, Sutan. Asa kitu sambah bakeh Sutan. Insya Allah, Sutan. Bah, Sutan Palembang. Bah. Karano si pangkalan kito naiak namonyo, bah. Iyo. Bah, naiak kito, bah. Ndak lah raso-raso jadinyo, Sutan Kudus. Baolah naiak. Ma, Sutan Pamenan. Sabuik, Sutan. Bangkek tangan basusun jari, baaturkan rila dengan maaf, walaupun ka Sutan tumpuan sambah, tapi nak saimpun salangkok ganok kapado pokok sapangkalan nan maatok matun kakok di ateh rumah gadang nangko ka tampek ambo maantakan sambah. Lah tibo titah jo parentah dari si pokok sapangkalan ka bakeh kami alek Sutan nan tarapak di laman rumah. Apolah nan manjadi buah panitahan, nak mambawo kami alek Sutan dari medan nan bapaneh ka tampek nan balinduang, maningkek janjang manapiak bandua, duduak di majilih nan lah rapek, kan iyo baitu lalu panitahan Sutan tadi? Bana, Sutan. Adok ka kami ko nan datang, imbau nan alah basauik ti, panggilan lai kami jalang. Dek mambasakan saruan Sutan lah tibo kami di kampuang nangko. Kampuang nan endah katinggian, di ateh sawah bajanjang, di ilia ladang mamantang, di paga bukik bariri. Padangnyo gati-gatilan, batang karambia linggayuran, bajalan labuah nan panjang, labuah panjang lekok baliku, bapudiang ameh batimba jalan, bakelok ka rumah nangko. Rumah gadang gajah maaram, salanja kudo balari, sakuak kuaran tabang, sapakiak budak baimbau. Arak ereng manuju tampek, kasiak bakaka lah bapijak, batu batindia balangkai lah tibo di laman tanggo. Dek Sutan pihak si pananti, urang nan arih bijaksano, tahu maalua jo mamatuik, pandai mananai malatakkan. Taganang lai babandakan, mailia bagia bamuaro. Kok tamu basuruah naiak, alek basuruah duduak, itulah kato sabananyo. Tapi samantang pun baitu, kok basaba Sutan dahulu, sabanta lai kami naiak, nak salasai angok pulang pai, nak nyo kariang paluah di kaniang, baranga kami sabanta. Di bawah kami balapeh panek mananti Sutan di ateh, sakian sambah pado Sutan. Lah sampai, Sutan Mangkudun? Dibilang sampai, Sutan. Ama, Sutan Mangkudun. Lalukanlah, Sutan. Alah tarmulia siriah pinang panjapuik minantu kami, kok alek alah salingkuang kampuang, jamuan alah sapanuah rumah. Dari jauah Sutan lah datang marak pandan marapulai. Lah sanang hati niniak mamak, panuah lah ronggo hati bundo, badarai galak rang sumando. Kini babaso Sutan naiak, raso bapujuak bapatangi Sutan unjuak, nan indak babarikan raso manggamang marusuah hati di kami mujilih sapangkalan. A baa nan kini, dek tuah janjang banaiak-i, pintak lapiak baduduak-i, mamintak kami sungguah-sungguah dari sipokok sipangkalan. Tingkek janjang tapiak lah bandua, baganjua naiak Sutan lai, iriangkan minantu kami di ateh balapeh panek. Asa kitu sambah bakeh Sutan, kato bajawab jo karajo Sutan. Kalau baitu janyo Sutan, ka baa lai janyo kami? Kami iriangkan malah marapulai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sutan Mangkudum? Iyo, ambo. Di Sutan tibo sambah ambo. Manitahlah, Sutan. Sungguah pun Sutan surang nan ambo sambah, dek awa kato nan sapatah, tagah dek imbau nan sakali, sambah tajelo ka nan rapek, tarapak di tangah-tangah. Sungguah pun tajelo ka nan rapek, tatabua di tangah-tangah, ka Sutan Mangkudum juo tibo sambah ambo. Iyo, lah. Sambah nan ka ambo sambahkan, tanah Jawa, tanah Palembang, Pulau Karang, Labuan Kapa, Bangkulu, Timbalan Lauik, dari pagai satu pun tidak nan mambatahkan. Lai nyo undang niniak mamak, bak kato-kato urang dahulu, bak bida-bida urang kini, ka mano jalan ka sumpu, langkue tumbuah di pakan, cupak gantang urang dahulu, itu ditiru dituladan. Siturok namo bilalang, nagari turun baniago, lai bacupak, lai bagantang, lai baluki balimbago. Kayu sapek madang di lurah, diambiak ka papan tuai, labiahnyo ka papan timbo. Kabek nan alun lai barubah, simpai nan alun lai baungkai, itu ditiru tuladan juo. Takalo sumua ka digali, takalo nagari ka dijajak, adaik nan samo dilazimkan, sarak nan samo dipakaikan. Adaik alah manuruik sarak, alah musahua ka nan rami. Sampai ka Ambon, ka Makassar, lalu ka Jawa, ka Patani, salo manyalo ujuang siam. Takalo samaso itu, salilik Gunuang Marapi, saedaran Gunuang Pasaman, tungku nan tigo sajarangan, rajo nan tigo naiak nobaik. Partamo Rajo di Buo, kaduo Rajo Sumpo Kudui, katigo Rajo Pagaruyuang. Jikok nan rajo dalam Buo, rajo banamo Rajo Adaik, kaduo Rajo Sumpo Kudui, rajo banamo Rajo Ibadaik. Mamegang hakim Kitabullah, amal taat hakim badiri, musahua ka sana sini. Lalu ka Luak Tanah Data, tabendang-bendang ka Luak Agam, lalu ka Ranah Limo Puluah. Itu nan dikaka laweh di Rantang Panjang sampai sakarang ko kini. Katigo Rajo Pagaruyuang, bukan to rajo urang di Bali, bukan to rajo urang di Pintak, rajo badiri sandirinyo nan banamo Rajo Alam. Sipapek namo tambilang, ka panggali lubang tabu, tagali di lubang lamo. Kok capek ambo mambilang, liek ka bungka jo taraju, suruik kapado pusako lamo. Limbak nan daripado itu, nan ka jadi buah niatan, buah mukasuik cinto ati, isi paham sakandaknyo bana, iyolah nak manyabuik nan taraso dek ati, nan takalang dek mato, nak mintak izin malalukan siriah nan sacabiak, pinang nan sagatok. Alah ka mungkin nan baitu, Sutan? Ah, sakitu sambah pado Sutan. Lah sampai, Sutan Pamenan? Sakiro-kiro, Sutan. Ma, Sutan Pamenan. Sabuiklah, Sutan. Ka Sutan sambah bakumbalikan. Lalukan, Sutan. Sapanjang kato Sutan tadi, dipandang alah baiak rupo, didanga alah baiak bunyi. Tapi samantang pun baitu, nan bak ibarat urang manyumpik, lah dicari ari nan baiak, lah dipandang galah salapan, lalu bajalan maso itu etan ka padang ribu-ribu. Lah tibo inyo di sinan, lalu dicaliak kiri jo kanan, mamandang ilia jo mudiak, tampak lah rimbo nan satumpuak, iyo di kayu nan sabatang. Lah dituruik cando ka sinan, mamandang padah ka ateh, tampak lah nuri ateh dahan, sadang balapeh-lapeh payah. Lah diambiak sumpitan gadiang, diisi damak baipua, bakabek panulak damak. Satibo damak di ateh, bagaluik jo bungo kambang, babendan jo buah ranum, lah babunta-bunta jo kabuik, lah babendan-bendan jo awan. Takana badan jo untuangnyo, suruik ka tanah lah dahulu. Nan bak papatah jo patiti, batanak sagantang matah, pariuak lah balah duo. Damak abih sumpitan patah, nuri batambah jinak juo. Nan sakarang ko kini, malakik nuri ka sangkanyo, mananti banang ka cempono, kato dilatak dalam ati, bana dilakukan di limbago. Mananti Sutan sakutiko, lai ka dalam bana tu, Sutan? Lah sampai di Sutan Kudun? Dibilang sampai, Sutan. Sapanjang kabanaran Sutan tadi, kato batiru batuladan, dihukum pi'il dengan undang, putuih bicaro dek mupakaik, lah kandak adaik sungguah-sungguah, jo sarak sasuai pulo. Di adaik Sutan tak lupo, di sarak talabiah ingek, iman lah lakek dalam dado, tandonyo tampak di nan lahia, karajo Sutan mambayangkan. Jikok dek ambo itu kini, lah nyato intan dengan podi disimpan di dalam cupu. A baa nan kini, karano lah tibo di wakatunyo, lah patuik bana Sutan pakai, jo ati saba ambo mananti, jo ati sanang ambo malapeh, asa kan usah lamo bana, Sutan. Insya Allah, Sutan. Sutan Palembang. Lalukan, Sutan. Di Sutan sambah ambo. Nitah, Sutan. Tantangan titah dengan sambah, kok ketek di ambak gadang, kok randah di anjuang tinggi, nan bana ambo katangahkan. Apolah nan ka manjadi buah kabanaran dek ambo kapado Sutan. Karano lah manitah silang nan bapangka, karajo nan bapokok kapado kito isi jabu. Pihak sawajah tantang itu, tiok gayuang mandak kisambuik, tiok kato mandak kijawab. Baa nan kini, dek Sutan lai di siko, urang nan tinggi tampak jauah, nan gadang jolong basuo, lagi jauhari bijaksano, badiri pulo mungkin jo patuik. Dibulekkan aia ka pambuluah, dibulekkan kato jo mupakaik, kok gayuang ka basambuik, kato ka bajawab, iyo nak dari Sutan tarabiknyo. Sambah lalu salam kumbali, titah dipulangkan pado Sutan. Insya Allah, Sutan. Sutan Pamenan. Lalukan, Sutan. Sapanjang kato Sutan tadi nan tarunggu kapado kami, lah bapailia pamudiakkan, lah bapaiyo patidokan, mancari kato sapakat, mananti Sutan jo kabanaran. Kini apolah nan ka manjadi buah jo bari dari kabanaran Sutan itu? Iyo ka dari ambo tarabiknyo. Lalukanlah, Sutan. Ruponyo nan sapanjang buah kabanaran Sutan itu, kok duduak lah jo cupak gantang, tagak lah batungkek barih, bajalan lah di alua patuik, bakato sopan majilih. Jikok dek kami itu kini, bilo jo adat Sutan datang, jo limbago kami mananti. Kalau jo bari Sutan tibo, balabeh ado kan kaukuran. Baa nan kini, Kalau ado nan taraso di ati, nan takilan di mato, lah patuik bana dikatangakan, Sutan. Sakitu sambah pado Sutan. Lah sampai, Sutan Palembang? Sakiro-kiro, Sutan. Inyiak Datuak Katumangguangan? Iyo, ambo. Tangan baangkek, jari basusun, rila jo maaf mintak bakeh Inyiak. Angku Imam? Sabuiklah. Sambah ka tibo bakeh Angku. Sutan Palembang? Nitah, Sutan. Kasampurnaan sambah pado Sutan. Kapuak iyo, pandan pun iyo, kayu dibalah rang paladang, dibalah di mano disandakan, antah di langkan nan ko lah juo. Datuak iyo, Sutan pun iyo, ragu lah mato dek mamandang, sambah di mano ambo tibokan, ayo di Sutan nan ko lah juo, ama Sutan Palembang. Sabuiklah, Sutan. Sungguah pun surang jo baduo nan basabuik namo, baimbau tuah, baangkekkan tangan, basusunkan jari, baaturkan rila dengan maaf. Namun nan ujuik mukasuik kami, nak sarapek-papeknyo lah kapado sagalo alek kami nan sailia sarangkua dayuang, ka mudiak sarantak galah, jauah tibo dakek lah datang nan tarhimpun di rumah nangko. Pihak di silang nan bapangka, karajo baiak nan bapokok, nan maujo malapeh kakok di ateh rumah kini nangko. Lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato jo mupakaik. Kok nan ka maantakan kato nan sapatah, bana nan sabuah, atau kok patuik kato ka bajawab, gayuang basambuik, sambah ka bakumbalikan, titah baalekokan, ayo ka tarabik di badan diri ambo. Baa nan badan diri ambo, pakirim lai bapasampai, umanah pagang taguah, suruahan urang tanamuahkan. Tapi samantang pun baitu, bukan dek riah ati di dalam, bukannyo ceceh karano aka, bukannyo geneng karano kain, bukan to pulo cadiak pandai, taga dek patuah ka nan tuo. Nan bak papatah Sutan juo, sasuai undang di nan tuo, kok sabuang iyo bajuaro, jikok bakapa bajuru mudi, alek biaso bajuru janang. Apo nan adaik pado juaro, tahu dituah sisiak ayam, tahu dicacek nan cilako, tahu dibulang ka bakicuah, tahu ditaruah nan ka ungkai. Ka sipaik pulo di nangkodo, urang nan arih bijaksano, sauah dibongka pagi tadi, kapa balabuah ka lamari. Tahu di ombak nan basabuang, tahu di angin nan baseru, tahu di lauik balarangan. Lorong kapado juru janang, tahu maagak jo maagiah, manjago labiah dengan kurang, malatakkan sasuatu di tampaik. Mako pihak di badan diri ambo, kasambuang lidah sapangkalan, nan maatok maatun karajo nangko, suri kok indak taturuikkan, ragian kok indak tatiru, cupak kok indak tapanuahkan, bapanuahkan jo karilahan. Kok indak tabao tampan jo turatik, lelo jo kurenah, nan patuik di ateh kok tabawahkan, patuik ka tangah kok takatapikan, patuik dahulu kok takudian, ipabisan kok taparampiakan, ajo maaf kato basudahi. Laraklah kato disimpani, elok dikumpa sakagumpalan, diambiak sakiro ka paguno. Ramo-ramo tabang malayang, malayok ka Koto Tangah, banyaknyo 44. Endah carano alang kapalang, talatak di tangah-tangah, di tangah urang nan rapek. Congkak sarupo bango ka tabang, tampan bak alang inggok patang, banamo carano banja, buatan tukang Sungai Pua. Baukia bapucuak rabuang, batatah bamego-mego, ukia sudah ragam tak jadi, tukang mati ragian ilang, indak dapek ditiru lai. Basungkuik jo aleh lamak, sareta kamba suduik ampek, batabuah intan dengan podi, sarupo bintang di langik. Simbah singkok lah di dalamnyo, barisi siriah jo pinang, langkok sadah jo gambianyo, sarato timbakau sacukuiknyo. Lorong kapado daun siriah, siriahnyo banamo siriah udang, tampuaknyo manguku balam, buahnyo larang basuo, batang diambiak ka tinaman, satahun dalam guluangan, usah ka masiak batambah iduik. Jikok diliek pado pinangnyo, pinang dasun balah duo, tumbuah di lereng pasagian, ureknyo lalu ka sarugo, bajelo-jelo ka tapian. Tinggi nan indak tinggi bana, tingginyo jangkau-jangkauan, satahun tupai mamanjek, sabulan salodang jatuah, baa jo kito maambiaknyo. Lorong kapado nan gambianyo, gambia nan dari Sungai Lamak, buatan anak Indo Jati, tuangan ringgik jo rupiah, sapipia jatuah ka siriah, mambayang sampai ka muko. Jikok diliek pado sadahnyo, sadahnyo langkitang lauik, dibasah jo pati santan, diturap jo aia bungo. Satahun di Punta Aceh, samusim di Punta Bugis, sakadam sakati limo. Lorong kapado timbakaunyo, timbakau aluih bagai lumuik, bijo nan datang dari ruhun, manyaik sicinto ameh, maampai sicinto manih, mambali sakandak ati, bapantang masiak dek paneh, masiak di satanggi aia bungo. Sadapo panjang jaluanyo, ka aras palun asoknyo, harum satahun palayaran. Siupiak Siti Aminah nak lalu ka Ampek Angkek, dahulu kato basitinah, kudian kato basicapek. Ah, basicapek ka ari Pak Sutan. Sampaikan, Sutan. Taradok carano nan ka tangah, basingkok sungkuik baambiak isi, siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sagayang mintak digatok, gambia sabuah nak dipipiah, sadah dicupu nak dipalik, geliang rokok pamenan tangan, kunyah siriah pamenan bibia. Ah, batarimokan adaik kami di Sutan, sambah salalu, salam kumbali, kato pulangkan pado Sutan. Lah sampai di Sutan pamenan? Sakiro sampai, Sutan. Sapanjang kato Sutan itu, itulah kato sabananyo, tapi samantang pun baitu, nan bak ibarat urang babiduak. Lintang dek ombak nan baguluang, mabuak dek riak kiri turun naiak, raso dek oleng kiri kanan, duduak bamanuang juru mudi. Lah dipandang ilia jo mudiak, diliek kiri jo kanan, tampaklah pulau nan sabuah. Dikesuik kamudi ka sanan, lah dicubo bakayua dapo, lah diajak bakayua surang, pulau batambah jauah juo. Nan sakarang iko kini, Sutan, malakik haluan ditumbuakkan, dilatakkan kato jo mupakaik, mananti Sutan sakutiko, lai ko dalam bana tu, Sutan. Lah sampai tu, Sutan? Dibilang sampai. Sapanjang kato Sutan nantun lah kato adaik nan basabuik, aluran sarak nan bapakai, sudi siasaik tu namonyo. Sasuai puntiang jo giriak dikungkuang saluak timbago, kueklah ulu mamacikkan, sipaik mananti malah kami, Sutan, agak sugiro Sutan tantang itu. Insya Allah, Sutan. Ama Sutan Mangkudun. Iyo, Ama Sutan. Di Sutan Mangkudun juo lah tibo panyambahan. Iyo, Sutan. Sombahan nan ka disombahkan kapado Sutan Mangkudun, ruponyo dek ari nan tadi lah naiak panyambahan dek Sutan Pamenan ka sayo tarunggunyo. Nan isi panyambahan dek baliau, Sutan, ruponyo siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sabuah mintak digotok. Batunyo kini, kok utang nan ka mambayia, piutang nan ka manarimo. Ayonyo tawalah kapado Sutan Mangkudun, di Sutan Mangkudun bana tarabiknyo. Jadi baitu, Sutan? Ah, raso-raso jadinyo, Sutan. Insya Allah, Sutan. Sutan Pamenan. Sabuik, Sutan. Sambah kambali pado Sutan. Nitah, Sutan. Sapanjang panitahan Sutan nan talimpah kapado kami tadi, kok gayuang nak mintak disambuik, kato nak mintak dijawab, iyo dari ambo tarabik. Lalukan, Sutan. Manuruik adat jo pusako lah kami payo patidokan, lah dipakai ukua jo jangko dengan niniak mamak pangulu nan hadia ko. Dek duduak baduo jo batigo, duduak basamo jo nan tuo, pangulu ampek jo limo, talambek sambah kumbalinyo. Maaf dimintak pado Sutan. Iyolah. Lah dipandang mungkin jo patuik jo alua naraco adat, ditiliak barih jo balabeh, kok luruih siku alah di aia lapeh tubo, lah diukua makan karek, lah tantang sakik lakek ubek, di nan tumbuah kito basiang, di nan ado kito manimo. Hanyo baa tu nyo lai. Tantangan carano nan ka tangah, nan tahadok ka muko kami, panuah barisi kalangkapan, barisi siriah jo pinang, sarato sada jo gambianyo, cukuik timbakau salangkok. Manuruik pintak dari Sutan, siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sagayang mintak digatok, sada dicupu nak dipalik, gambia sabuah nak dipipia, dipalik jo jari mani, dibeleng ka jari malang, mancayo ka tapak tangan. Sirahnyo tampak di bibia, rasonyo maruang tubuah, ka tando samo basuko hati. Kan baitu bana kato Sutan tadi? Iyolah. Indak doh, Sutan. Kok hanyo tantang itu lah jadi tangguang tu di kami. Nan bak kato bidadat, nan bak bunyi kato papatah. Lahia jo batin saukuran, isi kulik umpamo lahia, ganggam arek pagangan taguah, tibo laluki di limbago. Siriah dikunyah nak jadi sapah, kaleknyo nak tingga di rangkuangan, pariso nak maruang tubuah, nak sehat anggoto katujuahnyo. Kasiah batarimo, titah bajujuang, titiak batampuang, malele dipalik, alah ka sanang hati Sutan. Lah sampai, Sutan Mangkudun? Dibilang sampai, Sutan. Ujuik kato buah rundiangan nan talimpah kapado kami, bunyi lah samo kami danga, rupo lah samo kami caliak. Lah janiah bana bak dibasuah, lah tareh bana bak ditampi, lah nyato lakang dari kulik, lah tampak gugua dari tampuak, nan bak bunyi gurindam adat. Nak ulam pucuak manjulai, nak aia pincuran tabik, nak cincin galang lah buliah, nak cayo kilek lah datang, nak alui licin lah tibo, salasai rundiang di nan elok, ka jadi sasi bungo jo daun, adaik bajalan sandiri. Sananglah hati niniak mamak, sukolah hati ibu jo bapo, bagadang hati kasadonyo. Kok data alah balantai papan, licin alah balantai kulik. Ah, sunyi di dalam kiro-kiro, Sutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mako salam salawat ambo kapado Bagindo Rasulullah, Nabi mulia nan termulia, suluah panarang alam nangko, mambawa hakikat jo syariat. Nan sabari tiado lupo, satitiak tiado ilang. Adopun sambah sujuik ambo tapuhun kapado Rajo saalamnyo nan duduak di Pagaruyuang Daulat, Ranah Tigo Luak, Kuaso Larai nan Duo, nan salingka Gunuang Marapi, saedaran Gunuang Pasaman, saileran Batang Mangkaweh. Lapeh ka rantau ka pasisia, taruih ka Aceh tigo sagi, tibo di Siak di Mataram. Mako, tarlembailah salam ambo ka bakeh niniak dengan mamak, kapado imam dengan katik, sarato malin jo tuangku, taruih ka urang cadiak pandai nan tarbilang urang ampek jiniah. Sairiang balam jo barabah, balam tabang barabah mandi, sairiang salam dengan sambah, salam pulang sambah kumbali, kumbali ka hariban Sutan juo. Ma Sutan Pamenan. Sabuik, Sutan. Tarapak guntiang di ulu, di bawah gumpalan tali, bamulo kato nan dahulu, tigo limbago nan tarjali. Partamo sambah manyambah, kaduo siriah jo pinang, katigo baso jo basi. Sambah manyambah dalam adat, tali batali undang-undang. Tasabuik bamuluik manih, tapakai babaso baiak, muluik manih tabu di bibia, baso baiak talempong kato tarimpun dalam carano. Tandonyo tabang batimbalan, tandonyo kasiah baambilan, baso tibo baso pananti. Siriah salai lah kami cabiak, pinang sagayang lah kami gatok, bamakan basirah bibia, kaleknyo tingga di rangkuangan, sarinyo naiak ka paroman, pariso alah maruang tubuah, lah sajuak anggoto katujuahnyo, tando ati nan suko. Anak urang di balai gadang bamain ka lapau jirek, di sinan jalan basimpang tigo. Dirantang rundiang namo panjang, elok dipunta naknyo singkek, singkek sakiro ka paguno. Ma Sutan Pamenan? Taruih, Sutan. Pihak di kami alek Sutan, ado taniat dalam ati nak manyabuik kato nan sapatah, bana nan sabuah. Jadi, kok kato lah nak manyabuik, kabanaran lah nak mangatangakan. Alah ka dalam patuik tu, Sutan, nak mintak petua ambo dari Sutan. Sampai, Sutan. Sakiro sampai, Sutan. Sapanjang kato Sutan tadi, kok bisiak lah samo kadangaran, imbau lah samo kalampauan, lah samo didanga baritonyo. Tapi samantang pun baitu, pihak ka badan diri ambo nan bak ibaraik urang mamanciang. Sadang dirintang aia ilia, dalam dimabuak dek galombang, iyo di alun-alun buih, tali tagang piapuang ilang, ka aia disemba dek gurami. Duduak takajuik tukang panciang, ka aia putuih banangnyo kusuik. Abato nan kini, malakik banang ka gumpalan, kato dilatak dalam bari, bana disimpan ka limbago, diganjua kato jo mupakaik, mananti Sutan sakutiko, alai ka dalam bari adaik tu, Sutan? Lah dalam bari adat bana tu, Sutan. Mananti kami barito. Insya Allah, Sutan. Baa Sutan Kuto? Yo. Kok bisiak tadi lah samo kadangaran, nan imbau lah samo kalampauan, lah tibo panitahan dari si Alek tadi namonyo, nan tarunggu kapado ambo, nan kini ko, kok gayuang ka basambuik kato ka bajawab namonyo, ayo nak mamintakkan ka Sutan tu nyo. Kalau lah hanyo satantang itu, kok dek kami dari siko, iyo bapulangkan sajo bakeh Sutan tu nyo. Lah samo di dalam kami tu, Sutan. Jadi, baitu, Sutan, eh? Iyo. Ibarat utang lah buliah dibayiakan, Sutan. Ma Sutan Mukudun. Manitahlah, Sutan. Sapanjang kato Sutan tadi, antah alak kapado kami, lah kami pailia pamudiakkan, dibao kato jo mupakaik, lah dapek kato nan sasuai. Apolah nan ka manjadi buah jo bari dek kami kapado Sutan, adek ombak lah Sutan dabuakan, nah pasianyo nak samo kami caliak, Sutan, lah patuik bana Sutan katangakan, nah manyimak kami dari siko, Sutan. Lah sampai, Sutan Pamenan? Sakiro-kiro, Sutan. Ma Sutan Pamenan. Lalukan, Sutan. Sapanjang titah nan ka tangah, talembai ka kami alek Sutan, dari pangka lah kami tapak, dari aso lah kami bilang, basimak kato ciek-ciek, kok bisiak lah samo kadangaran, imbau lah samo kalampauan. Tapi samantang pun baitu, kok kato patuik dijawab, gayuang patuik disambuik, mananti Sutan sakutiko, nak kami elo kato jo mupakat, kami pailia pamudiakkan, lai ka dalam bana tu, Sutan? Baraso ka dalam bana, Sutan, lah mananti kami baritonyo. Ma Sutan Palembang. Titah, Sutan. Titah jo sambah dari muluik, karangan ati sanubari, ampun jo maaf ambo mintak, lai rundiang ka ambo sabuik, bana ka ambo katangakan. Apolah nan ka jadi buah kabanaran dek ambo kapado Sutan. Karano adat nan manyuruah, sarak mangato pulo, kokoh adat dek mupakat, kuek kato dek sakato, sasuai mangkok takana, saukua mangkok manjadi. Dek pangulu sabuah hukum, urang tuo saundang-undang, mamagang kato jo pusako. Baitu nagari mangkok elok, di sinan kusuik mangkok salasai. Nan ka jadi ujuang sambah mafhum kato di ambo kapado Sutan. Tumbuah basuo nan bak nangko, lamak rundiang dek basabuik, lamak siriah lenggok cirano. Baa nan kini, dek lah buliah izin dari sipangka, mako kalau kato lah nak manjawek, kabanaran lah nak mangatangakan, ayo nak dari Sutan Palembang bana tarabiknyo. Sakitu sambah dari ambo. Lah sampai dek Kudun? Oh, dibilang sampai tu, Sutan. Sapanjang kabanaran Kudun tu nan talayang kapado ambo, didanga alah baiak bunyi, dipandang alah baiak rupo. Ruponyo, kok utang nan ka mambayia, piutang nan ka manarimo, talimpah dek Kudun kapado sayo. Kan baitu bana? Ayo, bana. Batonyo kini, indak doh Kudun baamalan ajo dulu, ah. Jadi, Sutan Palembang. Ma Sutan Pamenan. Sabuiklah, Sutan. Ka Sutan juo tibo sambah sayo. Lalukan, Sutan. Sungguah pun ka Sutan sorang sayo, nan sayo sambahkan, dek awal kato nan sapatah, tagarek imbau nan sakali. Sambah tajelo ka nan rapek, tatabua ka tangah-tangah. Sungguah pun tajelo ka nan rapek, tatabua di tangah-tangah. Ka Sutan Pamenan bana tibo panyambahan. Iyolah. Sambah nan akan sayo sambahkan kapado Sutan, iyolah dek ari nan kini. Pihak kapado ibu bapak, takalo maso dahulunyo, samaso alun barabalun, bijo alun bungo pun balun, niat tasimpan dalam ati. Nan jadi niat jo nazar dek baliau ruponyo, mamintak sungguah pado Allah, mangunjuang kapado Ilahi Rabbi. Kok buliah anak si laki-laki ataupun anak si parampuan. Kok buliah anak si laki-laki ibarat cincin di kalingkiang, kan panjapuik dagang nan jauah, kan panyonsong panggilan tibo, kan pambangkik batang tarandam, kan palawan dunia urang. Kok buliah anak si parampuan, ibarat jangkia di kalingkiang. Acang-acang dalam nagari, bungo satangkai di alaman, ka pamenan dalam korong kampuang. Bak bida-bida urang kini, Sutan, bak andai-andai urang dahulu. Ditabang batang ka lantak, dikuduang sambilan jari, barakat sungguah balaku pintak, masonyo Allah ka mambari. Mako buliahlah anak si parampuan, lalu di-inang jo diasuah, dijujuang bagai mangkuto, ditanai bagai gumalo, di katenang patang jo pagi. Dibalikan subang jo galang, baganto ameh balampi, dari ketek kini lah gadang, sampai manjadi rindu gadi. Dibari patunjuak jo pangaja, lalu baso basan jo basi, lalu ditunjuak diajari, diaja pulo adat sopan sacaro urang basuami. Mako tabiklah niat jo nazar, pihak kapado ibu bapak andak maminang jo mangacak, mancarikan jodoh jo tunangan. Dipikia-pikia dalam ati, dipikia lalu dimanuangan, kok pandangan jauah dilayangkan, pandangan ampia ditukiakkan, lah satu samo jo mupakat, tanah lah tampak nan katuju. Kok nan bauji samo merah, kok nan bakati samo ganok, rang gemang di tangah medan, lai baluki balimbago, baso baiak romang katuju, lai paramah muluik pulo. Mako ditingkek malah janjang, lalu ditapiak malah banduah, mamintak kapado nan ka buliah, bakaua kapado nan kiramaik. Masonyo Allah manggarakkan, Sutan, batamu rueh jo buku, saukuah batang ka junjuangan, pintak buliah kondak balaku, di sinan niat dilansuangkan. Mako dihimpunkanlah korong jo kampuang, kok jauah dilapeh panggia, itam ditampo jo nan putiah, nan ampia makanan imbau, disaru jo siriah pinang. Nan taserak dipiliah, nan tapaciak di pakampuangan, babambarek di sangkoringan. Tak aia talang direncong, tak kayu janjang dikapiang, arok dijanji bukan kupalang, mako dijapuik si marapulai. Ditatiang carano basa, banduanglah arak marapulai, gumerak kain ka amesan. Kalau dipandang tulang litai, Sutan, lah patuik duduak di ateh anjuang, disambuik lalu diduduak-duduakkan. Rang mulia di dalam kampuang, mamakai halipa jo pusako, ka manjadi mangkuto tangah rumah. Bukan ka dindiang sasak lado, hanyo ka dindiang jo kan sasak, bukan ka jadi rang sumando sajo, kan kanti niniak dangan mamak. Mako dihiasilah si anak daro, dicukupi dangan pakaiannyo, basalendang kain kapuluik, babaju suto batanti, baukia bagajah meno, basanggua laba mangirap, tagendeng subang di talingo, cincin ameh tambang singiang, buatan tukang jolong pandai, ilang gumilang cahayonyo. Limbak nan daripado itu, ambo anjak rundiang saketek, ambo tuka alua pidoman, nan bak pituah urang tuo. Biriak-biriak di kualo, tabangnyo ka ateh pamatang, marawok ka pamatuangan, kapaknyo patah patigo. Dek cadiak Datuak Sidi Rajo, duo jo Datuak Katumangguangan, dek bijak Datuak Parpatiah nan Sabatang, luaknyo bagi tigo. Pihak ka kami nan ko nan datang, Sutan, salangkah turun dari janjang, bari bataban nan baturuik, labuah nan golong lah batampuah, masuak ka jorong kampuang iko. Kok naiak alah basingkokkan pintu, kok duduak alah bakambangkan lapiak, baru duduak carano tibo. Nan sakarang iko kini, pihak ka diri marapulai, lah duduak basandiang duo, nan bak bulan jo matoari, bintang kujarah manguliliang. Alah bakabek kato mamak, babuah mati dek pangulu, babuah sintak jo bagian, banamo batimbang karih. Dipakai sapanjang sarak, di bawah hukum jo agamo, banamo baekad nikah. Ketek dibari bapak namo, gadang dibari mamak gala. Ketek banamo Tamrin, gadang bagala Sutan Sari Alam. Mako di ari sahari nangko, ari baiak katiko elok, angin tandang ombak salasai, kini lah kapa dilayiakan, kini lah pandang nan baukua sarato janji nan bakarang, karang buatan mamak di siko. Di dalam suku Caniago jo mamak pihak nan datang di lingkuang suku Paliang. Kami mambawo kato masak, ari naiak Sutan Sari Alam ka ateh rumah tanggo baliau, maanta sapanjang adat, malapeh sapanjang sarak. Adapun kamudian daripado itu, pihak ka diri marapulai, kok tibo di ateh rumah ka jadi bijo nan baiak, ka tungkek pamanih jalan, ka karih pamagak adat, dalam adat baradat pulo. Kok elok ratak tangannyo, kok panjang bawolah mangarek, kok cingkek bawolah mauleh, kok senteng bawolah mambilai. Kok elok ratak lidahnyo, kok kusuik bawolah manyalasai, karuah bawolah mampajaniah. Kok tumbuah di balai-balai adat, kok duduak bawolah samo randah, kok tagak bawolah samo tinggi. Tapi baalah mangatokan pihak ka diri marapulai raso manetek niro pinang, antah baraia antah tidak. Nan baalu patah tatimpo, musim pabilo ka bataruak. Ibo nan bak padi salibu, awak tumbuah musim talampau rangkiang, tinggi ka dicinto, urek tagantuang ka jarami. Iyonyo, Sutan, nak mintak ditarimo elok-elok, nak di dalam tapak tangan. Sakian sombah pado Sutan, di Sutan pamenan bana tibo panyambahan. Lah sampai di Sutan Palembang? Dibilang sampai, Sutan. Ka Sutan sambah kumbalikan. Lalukan, Sutan. Dek kami pokok sapangkalan, sambah tunjuak ka nan rapek, titah tatabuah ka nan banyak, nan di lingkuang dindiang di tapi, saedaran bandua di tangah. Tantangan rundiang nan ka tangah tadi, lawa bondong Sutan datang kamari dari nagari Tanjuang Sungayang dalam daerah Batu Sangka. Arak ereng sapanjang jalan manuju ranah kampuang iko, aguang talempong jadi tapuang, surak jo soroi jadi bungo, salatui badia pusako, tagak marawa bungo adat, baguguah tabuah larangan, larangan pangulu nan basamo. Masuak ka korong kampuang iko, lah duduak di ateh rumah. Pado kutiko iko kini ampek adaik bapakaikan, partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang, kaampek minum jo makan. Tasabuik sambah manyambah, ganti mulia mamuliakan, tandonyo iduik banagari, tandonyo kampuang bahalaman, rukun damai dalam nagari. Takato baso jo basi, dicaliak ereng jo gendiang, mamakai paham rabah tagak, runciang kok lai ka mancucuak, tajam kok lai ka maluko. Nan dek tuo siriah jo pinang, adaik usang pusako lamo di dalam luak nan tigo, palanjuang gantang balambak, panungkek tinggi baanjuang. Takato minum jo makan, ubek jariah pamaga lapa, ka dapek pikiran tumbuah. Nan sakarang iko kini adaik nan duo sakaitan, partamo adaik, kaduo sarak, niaik sampai kauah salamaik, adaik jo sarak lah salasai. Adaik alah tabatu intan, sarak alah tawujudullah, ka ateh tambun jantan, ka bawah takasiak bulan. Pado kutiko iko kini pihak ka diri marapulai, nak ditarimo baiak-baiak, ditarimo jo suko ati. Kan baitu bana lalu panitahan Sutan tadi? Bana, Sutan. Ah, indak doh di kami, Sutan. Sapanjang kato Sutan itu, iyolah kato sabananyo, hanyo batua tunyo lai. Kok tumbuah di tangah rumah, ka jadi peti bunian, hibo bak padi salibu, dicupak kurang saketek, ditareh tidaknyo ganok. Hanyo batuanyo lai. Taradok ka diri marapulai, alah tasangkuik ka nan tinggi, alah tasanda ka nan gadang, lah kami tarimo baiak tu mah, Sutan. Ah, basanang ati sajo lah, Sutan. Indak doh, kalau baitu kato Sutan, lah bagadang ati tuan nan sagaji nan datang maanta marapulai, sarato datuak jo tuanku nan mananti marapulai. Kalau lah itu, lah samo mambacokan alhamdulillah sajo lah kito lai. Alhamdulillah rabbil alamin. Lalu. Sutan Palembang. Manitah, Sutan. Ka Sutan juo pangka taantak ujuang tajumbai kato balamaikkan ka ganti panyambah sapangkalan. Di ari sahari nangko ari nikmat hari tarmulia, raso ditandang rajo-rajo, raso didoa wali-wali, turun malaikaik ka ateh bumi. Tatukiak pandangan dakek lah tampak sanak famili sarato kaum jo kirabaik nan basimpang, nan basapiah, nan baeto, nan bajangka, batampok babuah jari. Lah adia pulo kakak jo kako, taruih kando jo sumando nan bako baanak pisang. Talayang pandangan jauah lah, alek lah duduak di ateh rumah, di tanai lantai nan basapu, di lingkuang dindiang nan ampek sagi, disungkuik atok rumah nangko. Rumah sudah minantu naiak, anak nan surang lah baduo, kok mujua alah sakujua badan, kok suko alah sapanjang ari. Di tangah tarapak jamba batatiang nasi jo aia, dek cati tangan main pantan manyusun matok jamba, elok luruihnyo nan bak pinang, luruih makanan rantang tali, elok susunnyo samo jarang nan bak kayu ditarah tukang. Namun sungguah pun nan bak kian nan mancameh manggamang kami dari sipokok sipangkalan, harum tidak lamak kok tido, mato kok indak mamandang elok, salero kok indak maraso sajuak, rila jo maaf pamanuahi. Mungkin nasinyo lambiak matah, racik bawangnyo kok tak aluih, gulainyo kok kurang garam, atau ladonyo kok kurang padeh. Amak Sutan Palembang. Minta, Sutan. Mako naknyo sampai niaik pangka, nak sanang hati urang di dapua, kok nasi nak mintak dimakan, aia mintak diminum. Abah tarimokan dek sagalo alek, sakitu sambah bakeh Sutan. Ma Sutan Pamenan. Lalukan, Sutan. Di Sutan Pamenan bana tibo panyambahan. Manitah, Sutan. Alah talatak jamba langkok di lingkuang urang nan rapek di bawah tirai langik-langik. Lah bijak bana main pantan manyusun matok jamba, indak ado latak caceknyo. Mambujua samo bujuanyo, malintang samo lintangnyo. Nasi putiah tanaknyo kambang, kambangnyo putiah bijo limau, di tapi samuik bairiang, di tangah awan manggajuju. Duo tigo ragam gulainyo, ragu lah mato dek mamandang, ronoh kuniang, baunyo harum, nan bak bungo kambang saparak. Ma Sutan Pamenan. Lalukan, Sutan. Mako kapado kami alek Sutan lah datang sambah dari sipangka, alah badanga basimakkan. Apolah nan jadi buah panitahan, kok aia mintak diisi, baminum balapeh auih, kok nasi mintak disanduak, dimakan bakanyang paruik, bamasakkan jamba nan taedang. Kan baitu bana panitahan Sutan Pamenan tadi? Iyolah. Adapun pintak pinto pangka, adaik tamu dibao duduak, adaik alek dibao makan, itulah kato sabananyo. Alah dibari nan bapaek, alah dirasuak manjariau. Tapi samantang pun baitu, sapanjang undang Sutan juo, adapun masak jamba tigo parakaro. Partamo masak di dapua, kaduo masak dimakan, katigo masak jo mupakaik. Tabilang masak di dapua, tajarang di ateh tungku, basilang kayu di bawah, di sinan api mangko iduik. Baro nan kijok-kijok garang, talalai mangadang lambiak matah, talampau kacau inyo ragu, ka jadi nasi inyo lah sagan, baliak ka bareh lah jaleh tak namuah. Salorong masak bamakan, diambiak piriang batarawang, disanduak nasi putiah kapua, mairiang gulai duo tigo, diupam manjadi satu, dikunyah digumam-gumam, lamaknyo tingga di rangkuangan. Nasi bagageh jadi dagiang, kuah sagiro jadi darah. Jokok ka masak jo mupakat, alun dicaliak lah tapandang, alun dikicok lah taraso, tacaliak aia auih lapeh, tabau nasi paruik kanyang. Ma Sutan Pamenan. Sabuik, Sutan. Baa di kami kini nangko, kok jamba ka bamasakkan juo, bamasakkan sajo jo mupakat. Walaupun jamba tak basintuah, tapi lah baarti kami makan basamo-samo. Sakitu sambah pado Sutan. Sutan Palembang. Lalukan, Sutan. Aia bangi urang babiduak, maampe ikan tali-tali, balabuah masuak ka muaro. Manangih sanduak jo pariuak, Sutan, maupek piriang mintak nasi, takana jariah tak bajaso. Ama Sutan Palembang. Lalukan, Sutan. Abato kalaluannyo bana, pintak di kami sapangkalan, basantok jamba nan ka tangah, usah Sutan batangguah bana. Nan jauah lah kami ampiakan, nan matah lah kami masakkan. Tibo di nasi, Sutan babaso, kok bailau ratok urang di dapua, Sutan, badoso Sutan tantang itu, sakitu sambah bakeh Sutan. Lah sampai Sutan Pamenan? Kiro-kiro, Sutan. Ma Sutan Pamenan. Lalukan, Sutan. Mandanga kato Sutan nangko, barubah niaik kami siko. Dek takuik kami ka badoso, pintak sipangka raso ka buliah, kandak baraso ka balaku. Tapi mamintak pulo kami, dek kilek lah barapi-rapi, patuih lah badantam-dantam, gabak di ulu tando ka ujan. Mako kok iyo ari lai ka ujan, nak samo di raoknyo kito sabaliknyo, Sutan, artinyo bana basamo kito jo sipangka, Sutan. Sutan Palembang. Lalukan, Sutan. Anak urang di Ampek Angkek, barumah di ujuang jalan, ka baruah jalan ka lapau. Nasi taedang untuak si alek, pangka biaso takudian, nan patambuahan ka kami silau, Sutan, ah. Lah sampai, Sutan Pamenan? Lah sampai, Sutan. Sutan Pamenan. Lalukan. Ramilah urang mandi ka lubuak, gadang ketek basuko ati, indak mangana badan ka payah. Kami makan, Sutan ka duduak, bara ka cacek baso kami, bia batanggang samo lapa. Sutan Palembang. Lalukan, Sutan. Lah lamo kito baelo baragang, bakato siang baabih ari, mangecek malam baabih minyak. Ibaraik lago, ka samo tagak di nan manang, antah kok kalah kaduonyo. Abato nan kini, baralah Sutan sabanang, ka suruik ambo satapak. Kok makan lai ka basamo, ka salingka alek jo pangka, tapi jo maaf, Sutan. Dek karano ado karajo ciek jo duo nan ka kami kakok, mako indak ka salangkok ganoknyo kami tampak. Balangkokkan sajo jo mupakaik, Sutan, ah. Sakitu sambah bakeh Sutan. Sutan Pamenan. Lalukan, Sutan. Lah tibo golek di nan data, tagolek tunggua taguliang batang, kito habisi jo karilaan. Hanyo saketek kami nan ragu, bari luruih kami batanyo, kok nasi ka kami suok, aia ka kami raguak. Satantang jamba nan taedang, dek samo ujuang pangkanyo, ragulah kami dek mamandang. Nak jan sasek kami maawai, batunjuakkan ikua kapalonyo, Sutan. Sakitu sambah pado Sutan. Sutan Palembang. Lalukan, Sutan. Kok kato ka bajawek, gayuang ka basambuik, tanyo pambari, a nan ka jawek jo barinyo. Kok nan ikua kapalo jamba kini ko, Sutan, kapalonyo Bismillahirrahmanirrahim, a ikuanyo Alhamdulillahirabbil alamin. Sakian sajo, Sutan Palembang, ah, kito antikan sambah manyambah, babasuah tangan, mako kito mulai makan basamo-samo. Bismillahirrahmanirrahim. Ma Sutan Pamenan. Lalukan, Sutan. Sungguahpun Sutan surang nan baimbaukan gala bapanggiakan tuah, tapi nan manjadi ujuik mukasuik kami nak salingka salilik pangka di tampek paneh nan barasa ujan nan bapuhun, kapado si pokok si pangkalan nan maarah, nan maico, nan mancancang, nan malateh pakarajaan di ateh rumah kini nangko. Ka Sutan juo pesek salam pumpunan sambah. Ma, Sutan Pamanan? Sabuik, Sutan. Sambah nan akan ambo sambahkan, ditiliak dikanang-kanang, diagak sahabih pikia, manakua lalu ka bumi, maninggada lalu ka langik, taga kudarat dari Allah, uradat nan bagadang, adat nan duo tarajali. Partamo sarak nan maujuik, kaduo adat maha mulia. Pihak di sarak nan maujuik dek wari Koto Piliang, dek adat Datuak Katumangguangan, saukua kato sasuai, samupakat mangkok manjadi. Pihak di adat maha mulia dek wari Bodi Caniago, dek adat Datuak Parpatiah nan sabatang, maliek luruih nan satuju, manantang adat sajugalo, luruih arah manantang pandang, ukum adia manahan bandiang, kato bana manahan sudi. Banamo japuik jo anta, sasambia arak jo ereng, arak ereng sapanjang jalan, labuah nan golong lah ditampuah, lah tibo di laman tanggo, lah duduak di ateh rumah, rokok sabatang lah diisok, siriah sakapua lah dikunyah, alah manjamu minum jo makan, labiah sacukuik samparono. Kok makan alah taraso kanyang, minum alah taraso sajuak, kaua jo niat alah sampai. Tatampang ka urek tunggang, tagantuang ka pucuak bulek, ka tiang bulan matoari. Baa nan kini, dari kami si alek, alai saketek nan manyangkuik. Pihak ka diri marapulai, iyo di suku urang Piliang, kapa biaso banangkodo, galanggang bajuru janang, adat di kito urang Minang. Ketek diagiah bapak namo, gadang diagiah mamak gala. Pihak di diri marapulai ketek banamo Tamrin, kini bagala Sutan Sari Alam. Kok nyo basuo di nan rami, basuo di labuah di tapian, gala nan mintak diimbaukan. Gala pusako dari kami. Insya Allah, Sutan. Limbak nan daripado itu, karano nan diama alah pacah, nan dimukasuik alah sampai, mako salamo kami di siko, tantu banyak salah jo siliak, kilaf jo kilafat. Kok duduak indak bataratik, tagak indak tapabesokan, mungkin kok tangan salah awai, mato nan salah pandang, maklum kami mudo-mudo. Tadorong gajah dek gadiangnyo, talinteh harimau dek balangnyo, mamintak kami banyak-banyak, mamohon kami panuah-panuah. Karilaan Sutan kami arok. Adopun kamudian daripado itu, karano sumbayang bawakatu alek nan bakutiko, mako wakatu magarik lah ampia masuak, kutiko alek alah abih pulo, nan kini duduak kami lah nak maurak selo, tagak kami nak maayun langkah, nak satampuak suruik ka pangkalan, nak pulang siriah ka pagangnyo, babaliak pinang ka tampuaknyo, aratinyo bana, nak mintak izin ka si pangka pulang ka tampek masiang-masiang. Sakitu sambah bakeh Sutan. Lah sampai, Sutan? Dibilang sampai, Sutan. Di Sutan juo sambah ambo. Lalukanlah, Sutan. Sambah nan akan ambo sambahkan dek ari taraso elok, kutiko taraso baiak. Nan diniaik alah sampai, nan diama alah pacah. Tuan nan datang sapanjang adaik, nak maurak selo, maayun langkah pulang ka tampek masiang-masiang. Sajo iyo nak dimintakan izin kapado Datuak Samo Pokok sarato Datuak isi rumah. Kan baitu bana panyambahan Sutan tadi? Iyo, Sutan. Ai, indak doh di ambo tu kini, sabalun izin dimintakkan kok buliah pintak jo pinto, pintak di diri ambo surang. Sabalun izin dimintakkan, lai sabuah ka disabuik, kato sapatah disambahkan, alai ka jadi nan baitu, Sutan? Jadilah, Sutan. Limbago jadi janyo Sutan, nah di Sutan juo tibo sambah ambo. Iyo, Sutan. Sambah nan akan ambo sambahkan sapanjang pamintaan Sutan tadi tu, Sutan ka bajalan di sanjo ari, ari nan sadang sirok-sumirok, sabanta lai ari ka malam, jalan jauah ka Sutan turuik. Dek lauik banyak nan sati, rantau banyak nan batuah, di ilia jalan kok runtuah, di mudiak tanah kok taban. Dek ari alah barembang patang, patang bajawek dengan malam, bulan di lauik ilang timbua. Kok sasek Sutan di jalan, a itu nan marusuah di kami, Sutan. A baa nan kini, mamintak ambo bakeh Sutan, di siko malah samalam nangko, barisuak pagi Sutan bajalan, salasai minum jo makan, a di situ izin dimintakkan, a sakitu sambah bakeh Sutan. Lah sampai di Sutan? Sakiro sampai, Sutan. Ma, Sutan Pamenang? Lalukan, Sutan. Sapanjang kato Sutan tadi, itulah kato sabananyo. Sudah talangka pado adat, lai dilingkuang dek pusako, Sutan bajalan di ari malam. Kan baitu kato Sutan tadi? Bana, Sutan. Jikok salorong tantang itu, pasananglah baa hati Sutan, apolah sabab dek baitu. Ka ilia jalan lai rancak, ka mudiak tanah lai data, bulan nan tarang 14, jan cameh Sutan ka ilang. Mintakkan juo kami izin, lapeh kami babaliak pulang, sakitu sambah pado Sutan. Sutan Kurun? Iyo, Sutan. Di Sutan juo sambah ambo. Mintaklah, Sutan. Sambah nan akan ambo pasambahkan lah dalam alua nan baturuik, lah dalam bari jo balabeh, di lingkuang adaik jo limbago, Tuan baniaik ka bajalan iko ruponyo kini ari. Sio-sio cilako tibo, kok putuih pandangan ka dunia, pulang pandangan ka akhirat, sasa kok tibo pado kami, itu nan labiah marusuah ati, Sutan. A baa sakarang iko kini, barisuak juo Sutan bajalan, di siko kito samalam nangko, a baa pikiran ati Sutan? Ma, Sutan Pamenang? Lalukan, Sutan. Ka Sutan juo sambah ambo. Yo. Sambah nan akan ambo sambahkan nan bak pituah urang tuo, sajak saeto dari lantai, sajak sajangka dari tanah. Walau di dalam paparangan baribu badia malatui, cukuik baroniang jo pituram, langkok galewang jo padangnyo. Tak aja bapantang mati, Sutan tak bari bapantang kanai. Tapi samantang pun baitu, walau di dalam peti basi bapuluah kunci timba baliak, dihadang sasi malaikat, janji dahulu batapati, indak buliah batanggua lai. Jan gamang Sutan tantang itu, jan cameh Sutan di sinan. Urang panggamang mati jatuah, Sutan, urang pancameh mati anyuik, sarahkan diri pado Allah, pulangkan bakeh nan satu. Nan sakarang ko kini sugiro Sutan mintakkan izin, apo sabab dek baitu? Nan satitiak nak tatampuang, nan taunjuak nak bajawek, nan taniaik nak nyo sampai, nak jan cameh urang nan tingga, sambah dipulangkan pado Sutan. Ma Sutan Mukudun. Iyolah, Sutan, sambah ambo. Nitahlah, Sutan. Nan titiak nak tatampuang, nan taunjuak nak bajawek, nan taniaik nak nyo sampai, nak jan cameh urang nan tingga, sugiro kami mintakkan izin, kan baitu bana panyambahan Sutan tadi tu? Iyolah, Sutan. Mamintak bana ambo ka Sutan, basaba baa samalam iko, sabab kan baa dek baitu. Kito lah lamo tak basuo, kini lah dapek bahadapan, dapek barundiang jo batutua, buliah pangaja jo pitua barundiang kito samalam iko. Alai ka jadi nan baitu, Sutan. Sutan Pamenan. Lalu, Sutan. Kito lah lamo tak basuo di siko juo samalam iko, nak dapek barundiang jo batutua, lai ka jadi nan baitu. Kan baitu panyambahan Sutan? Bana, Sutan. Salorongan tantang itu, danga dek Sutan ambo tarangkan. Rami pasanyo Bukiktinggi, rami dek anak Koto Tuo, rami nan sadang patang-patang. Kok pai bana kami kini barisuak basuo pulo, di situ kito barundiang panjang. Nan sakarang ko kini, mintakkan juo kami izin, sakitu sambah pado Sutan. Sapanjang kato Sutan itu bana balako kasadonyo, tapi samantang pun baitu, danga dek Sutan kato ati, kato sungguah dari ambo, usahlah Tuan salah paham. Anak urang talang batagak, pagi ari pai ka pakan, nak nyo lapeh ati nan taragak, barisuak pagi Sutan bajalan, nah baitu bangko sanang dalam ati Sutan. Sutan Pamenan. Ambo, Sutan. Danga dek Sutan ambo katokan. Lalu, Sutan. Ari lah laruik tangah malam, tadanga urang batangisan di rumah urang kamatian, baibo ati maso itu. Bukannyo ambo sagan bamalam, Sutan, pai indak batingga pasan, urang kok rusuah manantikan, badoso kito tantang itu. Amintakkan juolah kami izin, nak samo sanang dalam ati, sakitu sambah pado Sutan. Mandanga kato Sutan nantun, barubah pangana kami di siko. Dek takuik badan ka badoso, basaba Sutan sakutiko, sipaik mananti malah dahulu, alai ka jadi nan baitu, Sutan. Barasolah ka jadi bana, Sutan. Sipaik mananti malah ambo. Asakan usah lamo bana, Sutan. Sutan Kuto. Yo, ambo. Baa nan dek kito kini ko, kok nan bisiak lah samo kadangaran, imbau lah samo kalampauan tadi tu. Lah datang panitahan daripado alek kito nan basamo kini ko. Nan mano baliau tu kok duduak lah nak murak selo, tagak lah nak maayun langkah, nak babaliak ka tampek masiang-masiang, baitu panitahan dari baliau kapado nan tarunggu kapado ambo. Yo. Baa nan dek kito kini ko, ayo kok kandaknyo ka dibari, pintaknyo ka dipalakukan, ayo nak pandapek ambo dari Sutan nyo. Oh, palalu sajolah di Sutan, baa tu dek kami nan isi rumah namonyo, lah di dalam itu kami tu mah. Bilah ka jadi nan baitu sajo, Sutan. Ibaraik utang lah patuik dibayia. Bayia kan utang, Sutan? Yo. Sutan Mukudun? Iyo, ambo. Ka Sutan sambah kumbalikan. Nitahlah, Sutan. Sapanjang buah kabanaran Sutan tadi, itulah dalam syariat jo hakikaik, nan lahia samo tampak rupo, batin disarahkan pado Allah. Kok kandak lah patuik kami bari, pintak lah patuik dipalakukan. Tapi samantang pun baitu, jikok dek kami sapangkalan ka dilapeh manaruah rusuah, ka bacarai manaruah ibo, bagoyak bumi jo langik, bakucak alam saisinyo, mandanga Sutan ka bajalan. Kok dapek bamalam Sutan di siko, baraso ka ubek jo panawa Sutan, indak ka rago baramuan, panyakik ka ilang sandirinyo. Tapi baalah manyabuiknyo, dilapeh juo malah nan jadi. Kok lai untuang takadia Allah, usah cacek maro malintang, salamaik Sutan pulang sampai pulang. Nan pai baati sanang, nan tingga baiman taguah, barakaik doa kito tadi. Turunlah ujan dari langik, baganang sawah di ateh, sawah di bawah buliah limpahnyo. Kalaluan limpahnyo kato ambo, pihak di kami sapangkalan sapaningga Sutan pai, badan sehat kami santoso, umua panjang ateh nan taat, rasaki murah ateh nan hala, bala tatulak nikmat turun. Dilapeh bagindo jo suko ati, sarato muko nan janiah, alah ka jadi nan baitu, Sutan. Ma, Sutan Pamenan. Sabuik, Sutan. Pintak buliah kandak balaku, jikok diambiak tamsil ibarat, malam abih siang lah tibo, matoari tabik anyo lai, tampak lah timur jo silatan sampai ka barat ka utara. Upek abih puji lah datang, ambiak sapu guluang lah lapiak, selo diurak dari duduak, tinggalah Sutan jo buaian, kami bajalan jo dukuangan. Kok lai mujua taraiah, kok lai pakak talingo hantu, salamaik kami sampai pulang, selo diurak anyo lai, Sutan. Sutan Kudun? Iyo, ambo. Sutan Andomo nak urang Tiku, dari Tiku ka Pariaman, dari Pariaman batanam sarai. Samo-samo kito ka pintu, dari pintu ka alaman, di alaman kito bacarai, Sutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angku-angku, mamak-mamak, sarato dunsanak pancinto panggemar simpatisan dari grup Teater Rumah Gadang 83 di mano sajo barado. Sajak samulo manantang badai, sampai si Tamrin taapuang-apuang, lai takayuah di biduak iliah sadang manuju tanah tapi, di sinan Tamrin dilamun ombak. Barakaik pangasiah Allah Ta'ala, kini Doktor Tamrin balabuah di Pulau Cito. Di siko baliau baralek gadang. Dengan salasainyo alek Doktor Tamrin nangko, mako sampai di siko pulolah patamuan kito dalam kami maantakan curito Manantang Badai. Mudah-mudahan isi dari curito ko akan mambari manfaat kapado kito basamo andaknyo. Amin, ya Rabbil Alamin. Angku-angku, mamak-mamak, sarato dunsanak-dunsanak pancinto, panggemar, dan simpatisan kami di mano sajo barado. Dengan salasainyo serial curito Manantang Badai nangko, dan serial Buah Simalakamo, apokoh akan sampai di siko pulo patamuan kito? Tantu indak. Insya Allah, kok lai umua samo panjang, tantu kito akan dapek pulo basuo dalam kisah nan lain pulo. Untuak itu, kami mohon doa restu kapado kito basamo. Kok umua lai samo panjang, mudah-mudahan dalam wakatu dakek kito bisa pulo basuo. Akhir kato, tarimolah salam dan doa dari kami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapisah kito untuak basuo pulo. Permisi.